Angin na Malakul Polsek sia. Na iana la diinterogasi ngallo na tae' la dipatongan, tae' la dipasala. Udah kan ntar. Onde kan tek mantu na papating sangalo di anu. Tendu kan dia tek mantu. Dia sudah di Luwu Timur. Nah, nonton dulu. Boleh tuh, tema sama. Kan kita di rumah. Sudah di Luwu Timur ini. Oke, kita bisukan lagi. Apa ngatain nak balin? Nami di lapangan, nami kepala kita pada tabu yang sini tahan lancur. Di Wotu ini, Wotu, Wotu. Wotu, guys. Anu, ceritakan, kita kasihkan, matikan suaranya saja. Oke. Mauki sampai di Masamba ini. Mauki singgah di rumahnya nenek dulu, nah. Di Sabbang, tempatnya dulu waktu sekolah. Enggak, Bang, ini ada laut. Malam saudara, ke mana Raya? Oh, tidur dia, tidur. Enggak tuh. Di belakang, tidur. Fansnya Raya. Artis dari Balusu. Urungan torro Taru jele. Torro Taru do apa? Porehu. Porehu. Iamo to nani mata tole. Sono ku antidoti boleh dicoba, tapi awas kembalinya. Ai, kusayang berat mati. Iyo. Na pola salu le sau terong. Sau simin. Na malu-malu ki. Iyo. Sehari ku yang gara-gara ku sejarah lalu kampung leo. Weh, si anu dia, nasalangka pang, almarhum, si Atinamba. Warga mata tu. Doti boleh dicoba, tapi awas kembali. Antidoti, antidoti boleh dicoba. Na pertama tu ada itu sudah tibolo tidur kali gitu sehari. Ya, pikiran cerita baru, batu, mata, entah benar atau tidak. Sampai tu mana dia tu, nona dia? Tu mana dia tu, tetona. Tanya tetona, bayuna. Gimana na, oh, tulisan baru ya, le? Iyo, tulisan jo tetona. Nah, tato jo kalian. Tetona atau jo bayuna? Antidoti boleh dicoba, tapi awas kembalinya. Coba deh, tibor-bor tu di tain sia luana. Ah, berarti jodoh muluna nih. Jo mede lu kena, jo mede lu tenggara. Kan jo mede lu tu buda, ina buda to bajingan. Iyo.